Nyob zoo kuv tsoom phooj ywg thiab tsoom mloog npawg thiab tshua sawv daws txhua txhua tus, zoo siab ntau nej sawv daws tau los koom kuv nyob rau tshooj no, thiab zoo siab ntau hnub no rov qab tau ntsib tsoom phooj ywg thiab tsoom mloog muag thiab tshua sawv daws. Ces kuv rov qab los muab me ntsis xov xwm hais txog tus kab mob ntsws no los piav pub rau peb sawv daws tau mloog ua txoj kev paub. Nyob rau yav tag los sawv daws yeej paub thiab hnov ua ntu zus los lawm hais tias tus kab txhua txhua yam kab mob, los yog txhua txhua yam virus, los yog txhua txhua yam kab mob uas ua ntej dhau los mus ntawd, sawv daws yeej tau ntsuam xyuas thiab tshawb nrhiav pom tau lawm hais tias nyob rau li saum huab cua 60 oo xas xwb, ces nws yeej tuaj yeem tuag tau mus lawm thiab tuaj yeem tua tau tus kab mob mus lawm. Tiam sis nyob rau li tus kab mob ntsws no, 60 oo xas xwb tua tsis tau, xws li txhawm rau yog no tsis pub kis tus kab mob no ntxiv thiab txhawm rau txoj kev tiv thaiv tus kab mob no kom zoo tshaj plaws. Yog li ntawd tub tshawb nrhiav ntsuam xyuas los yog nab vib cai teb chaws Fab Xes thiaj tau ua kev yog no thov loos yog ntsuam xyuas, xws li muab cov kab mob no txhaj rau ib tug liab. Tom qab tus liab no tau tus kab mob lawm mas muab liab cov ntshav coj mus ntsuam xyuas nyob rau ob lub los los yog ob lub raj, xws li ib lub nws xab ab los yog huv, ib lub tsis tshua xab ab los yog tsis huv. Lub tsis huv ntawd xws li zoo li yus tej caj pas uas muaj ntau ntau yam kab mob khuam nyob rau ntawd, li ntawd lawv hu tias tsis huv. Lawv coj mus tso rau qhov chaw sov 60 oo xas, tom qab li 1 teev lawv rov qab mus ntsuam xyuas, pom tau tias cov uas kab mob nyob rau lub raj uas huv los yog xab ab ntawd nws tau tuag mus lawm, tiam sis cov nyob rau lub raj uas tsis xab ab los yog tsis huv ntawd nws tseem tsis tau li cas, tseem nyob nyab xeeb, nws tseem tuaj yeem kis tau rau lwm leej lwm tus lawm tom ntej thiab. Yog li ntawd tub ntsuam xyuas yog nab vib cai teb chaws Fab Xes thiaj hais tau lawm hais tias tus kab mob ntsws no nws tsis zoo luag lwm lwm tus kab mob nyob rau huab cua sov, yuav tsum yog 92 oo xas los yog mus nce txog 100 oo xas thiaj tua tau tus kab mob no. Yog li ntawd qhov no kuj yog ib qho xov xwm zoo los yog kev paub txhawm ntxiv rau peb tsoom tib neeg nyob rau lub ntiaj teb no los yog tseem ceeb yog cov kws tshuaj thiab doctor lawv yuav tsum tau paub qhov no, es yuav tsum tau nrhiav vib thim tiv thaiv yus tus kheej kom zoo npaum li qhov zoo tau, vim qhov tias lawv muaj lub sij hawm los yog nrog tus kab mob no nyob txhua lub sij hawm, txhua txhua lub caij nyoog, qhov no lawv yuav tsum tau paub thiab tiv thaiv tus kheej kom zoo npaum li zoo tau. Dhau los ntawd kuj yog xov xwm tsis zoo, txuas ntxiv no ho yuav los piav txog xov xwm zoo xws li nyob rau chaw nthuav xov xwm txawv teb chaws tau hais tawm hais tias tam sim no teb chaws Suav tau tsim tau tus tshuaj tiv thaiv tus kab mob ntsws no lawm, xws li hnub tim 14 lub 4 hlis xyoo 2020 no, chaw nthuav xov xwm teb chaws Suav Xinhua tau hais tawm hais tias tam sim no thawj tswj teb chaws Suav los yog lav thaj npas Suav los yog thawj coj teb chaws Suav tau tso cai nqis sim tus tshuaj no rau tib neeg ua zaum thib ib lawm. Xws li sim tus tshuaj no muaj xws li ob yam, yam thib ib yog tsim los ntawm tuam txhab vib cai mus rau sab tshuaj, xam nab ngas nws nyob rau nab qhov luam Pab Kees. Ob yog qhov chaw yam no ua tshuaj nyob hauv lub nroog Us Haj. Yog li ntawd tam sim no thawj coj teb chaws Suav kuj tau tso cai ob lub chaw ua tshuaj no sim nws tus tshuaj tiv thaiv tus kab mob no rau tib neeg. Yog li ntawd qhov no kuj yog neeg ntiaj teb txoj kev cia siab thiab sawv daws vam hais tias yuav coj mus sim siv rau tib neeg yuav tau txais lub txiaj ntsim zoo sai npaum li sai tau. Qhov no yog qhov peb ua neeg nyob rau lub ntiaj teb no sawv daws tab tom tos ua hnub ua hmo los mus txog rau hnub nim no. Yog li ntawd qhov no kuj yog ib qho uas xov xwm zoo tshaj plaws nyob rau hauv lub ntiaj teb no uas peb txhua leej txhua tus tab tom tos tus tshuaj tiv thaiv tus kab mob no. Xov xwm kuj tseem nthuav tawm tias nyob rau teb chaws Amelikas los kuj yeej muaj chaw sim tus tshuaj tiv thaiv kab mob no lawm thiab. Yog li ntawd muaj ntau ntau lub chaw ua tus tshuaj tiv thaiv tus kab mob no, tsis hais teb chaws Suav, teb chaws Amelikas, Askiv, Fab Xes, qhov twg los lawv yeej muaj txhua tag. Yog ntawd peb vam thiab cia siab tias tus tshuaj no ib lub teb chaws ua tsis tau los ib lub teb chaws yuav ua tau los rau peb siv rau hnub tom ntej no. Txuas ntxiv no kuv yuav los piav txog hais tias xya yam yeeb yam tshwm sim uas yuav txhais tau hais tias tej zaum koj raug tus kab mob no mus lawm los piav pub rau peb sawv daws tau mloog, es peb leej twg ho muaj tus yeeb yam tshwm sim zoo li no los peb ho tau ceev faj peb tus kheej thiab peb ho tau mus cuag kws tshuaj sai npaum li qhov sai tau los piav pub rau peb ib tsoom phooj ywg sawv daws tau mloog ua txoj kev paub li no. Yam ib, peb kub taub hau txog 37 oo xas nce mus. Yam ob, peb muaj yeeb yam tshwm los yog yeeb yam txoj kev ua pa, hnoos thiab txham thiab txhawv ntswg, qhov no yog yam ob. Yam peb, peb muaj yam no pas vaj los yog peb muaj lub sij hawm tag mus los uas peb tau mus qhov chaw uas xws li muaj tus kab mob los yog qhov chaw uas xias los mus lawm. Plaub, yog pab pawg neeg uas ua hauj lwm nrog cov tub ncig teb chaws txawv teb chaws. Yam tsib yog pab pawg neeg uas tau mus qhov chaw neeg coob, neeg chaw ti, taj laj los yog cov uas fij ua hauj lwm xa khoom nce toj nqis hav. Yam rau yog tus tib neeg uas tau nyob sib ze los yog tau sib cuam tshuam nrog tus tib neeg uas tau txais txoj kev mob los yog tau tus mob no los mus lawm. Yam xya yog leej tib neeg los yog cov kws tshuaj. Yam xya yog leej tib neeg los yog leej tib neeg kws tshuaj los yog doctor uas nws tau muaj txoj kev cuam tshuam nrog cov uas nws twb tau mob los mus lawm thiab nws ho tseem kub txog 37.5 oo xam. Qhov no 37.5 oo xam. Xya yam no yog yam uas qhia tau hais tias tej zaum koj twb kis tus kab mob no mus lawm. Yog li ntawd, yog leej twg muaj lub yeeb yam los yog muaj xya yam xws li no, yuav tsum tau nim no maj rawm mus cuag kws tshuaj los yog mus ntsuam xyuas yus tus kheej saib puas tau kis tus kab mob no, txhawm rau qhov lub sij hawm kom sai npaum li sai tau yus thiaj tsis coj mus kis rau lwm leej lwm tus, rau yus tej txheeb tej ze, rau yus tej poj niam me nyuam, niam thiab txiv, kwv tij neej tsa lawm tom ntej coob coob tus. Qhov no yog xya yam uas peb tsum tau paub thiab peb yuav tsum tau ceev faj. Nyob rau teb chaws Amelikas tam sim no sawv daws yeej paub zoo lawm hais tias yog lub teb chaws uas kis tus kab mob coob tshaj plaws thiab tau tag lub txoj sia los yog puas tsuaj coob tshaj plaws zaug ib nyob rau lub ntiaj teb no. Yog li ntawd teb chaws Amelikas, nom tswv teb chaws Amelikas kuj tau muaj tsab ntawv txwv tsis pub tib neeg tawm sab nraud los yog kaw zej kaw zos, kaw teb chaws kaw nroog, tsis pub mus qhov twg. Yog li ntawd kuj ua rau ib nrab pej xeem nyob rau teb chaws Amelikas xws li nyob rau lub teb chaws nyob rau lub nroog Michigan, nws kuj tiv tsis taus txoj kev nkaum hauv lub hauv tsev los mus lawm. Yog li ntawd nws kuj tau tawm los pab thuab, yog nqa tsev nqa phom tawm los pab thuab, tsis txaus siab rau tsoom nom tsoom tswv los yog ib nrab cov tub lag luam lawv kuj tsis txaus siab, vim rau qhov tias ua rau lawv poob kev lag kev luam, ua rau lawv kev noj khwv haus poob mus lawm deb. Yog li ntawd kuj ua rau ib pab pawg neeg los yog ib co no pej xeem Amelikas, ib co neeg nyob rau teb chaws Amelikas xws li nyob rau lub nroog Michigan, lawv kuj tsis pom zoo los yog kuj tiv tsis taus txoj kev nkaum ib vaj lub tsev, lawv kuj tau tawm los pab thuab tsoom nom tsoom tswv tsis pom zoo txoj cai uas zoo li no. Yog li ntawd qhov no kuj yog ib qho uas teeb meem uas tsis tshua zoo nkauj nyob rau lub teb chaws uas tab tom kis tus kab mob no kawg nkaus li thiab. Tsoom nom tsoom tswv lawv kuj txhawj txog tsoom no pej xeem sawv daws, txhawm rau lub teb lub chaw, txhawm rau niam txiv pej xeem sawv daws tsis tau txais txoj kev puas tsuaj kom coob tshaj qhov no ntxiv lawv thiaj tau ua txhua tsav txhua yam los mus tiv thaiv los yog no tswj tus kab mob no. Tiam sis kuj muaj qee pab pawg tib neeg uas nws ho tsis nkag siab txog txoj kev no, nws kuj tseem tawm los tawm tsam tsoom nom tsoom tswv thiab. Qhov no kuj yog ib qho uas xov xwm tsis zoo kiag li nyob rau lub teb chaws Amelikas thiab. Yog li ntawd vam thiab cia siab tias nyob rau peb cov teb chaws nyob sab teb chaws no, peb sawv daws txhob ua li lawv, peb sawv daws yuav tsum tau caum tes nroos, koom tes nrog tsoom nom tsoom tswv tiv thaiv tus kab mob no kom zoo npaum qhov zoo tau, txhawm rau peb lub teb chaws kom dim tus kab mob no thiab pov tswj kom zoo tshaj plaws. Peb tsum tau koom tes nroos nrog tsoom nom tsoom tswv sawv daws tiv thaiv tus kab mob no kom tiag kom zoo npaum qhov zoo tau, peb thiaj tsis tau txais txoj kev puas tsuaj los ntawm tus kab mob no los rau peb yim neeg los yog los rau peb lub teb chaws mus lawm tom ntej. Yog li ntawd kuv los ntsib tsoom phooj ywg thiab tsoom mloog thiab tshua sawv daws li no xwb, vam thiab cia siab sawv daws yuav ntsib txoj kev noj qab zoo, ua dab tsi kom tau dab tsi, xav dab tsi kom tau dab tsi, kom sawv daws dim tus kab mob no mus sai npaum li sai tau thiab sawv daws noj qab thiab nyab xeeb suav txij no mus lawm yav tom ntej.